Des contacts il en avait. Mais bizarrement son téléphone ne sonnait plus comme avant. Il décida alors d'appeler ses amis riches, ça sonnait mais personne n'était vraiment là, tous étaient occupés. Aucune larme. Aucune colère. Juste ce silence lourd, qui fait plus mal que tout. Pendant 2 jours, il ne sort pas. Il réalise soudain que tout ce qu'il avait bâti reposait sur du sable. Des amis d'intérêt. Des amours d'apparence. Une vie d'image. Le 3e jour. Il quitte Gombe, longe le fleuve, traverse les quartiers qu'il évitait depuis longtemps. Les gens ne le reconnaissent presque plus. Son visage est fermé, son regard ailleurs. Arrivé à Masina, il s'arrête devant une petite boutique. La vieille vendeuse l'observe, curieuse. « Kofi me vola ?»« C'est toi, hein ?» Il hoche la tête. « Oui, maman c'est moi. » Elle lui sourit, sans flatterie, sans peur. « Tu as grandi, mais ton regard est le même. Tu étais ce petit garçon qui courait ici pieds nus, tu te souviens. » Elle lui offre une bouteille d'eau. Cadeau. Pour que tu te rappelles que tout commence par une gorgée d'humilité. Il prend son téléphone et compose un numéro qu'il n'a pas appelé depuis des années. Patrick? C'est moi. Kofi. Silence au bout du fil. Puis une voix hésitante. Me voilà. Oui, mon frère, j'ai besoin de te voir. Patrick hésite encore, puis répond. Ok. Mais viens sans ta voiture de star, hein, promis. Quand il arriva dans son ancien quartier, les gens restèrent un moment sans bouger. Certains le reconnurent, d'autres crurent à un mirage. C'est pas Mavula. Il sourit seulement. Patrick arriva peu après, marchant d'un pas rapide. Le temps avait passé, un peu de ventre, des rides de fatigue. Mais dans ses yeux, la même flamme de toujours. Les 2 amis se regardèrent en silence. Puis Patrick ouvrit les bras. Ils s'étreignirent longtemps. Aucune parole ne pouvait dire ce que ce moment valait. Toi, l'homme de Gombe, tu n'as plus peur de la poussière. Non, frère. C'est elle qui m'a fait. Ils s'assirent sur un banc, comme avant. Partageant une bière tiède, riant de souvenirs oubliés. Patrick l'apprenait alors la mort tragique des membres de sa famille par une inondation. Il lui demanda pourquoi tout ce silence pendant toutes ces années. Il ne dit mot, il baissa juste la tête et une larme longea sa joue. Kofi apprit que Patrick tenait maintenant une petite quincaillerie. Qu'il vivait simplement, mais en paix. Tu vois Mavula, dit Patrick. Moi je n'ai pas eu tes millions, mais j'ai mes nuits tranquilles. Et moi, répondit Kofi en souriant. J'ai eu les millions, mais jamais le sommeil. Peu à peu, les anciens voisins s'approchèrent.